Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк чыс. Чӑваш Енри суд приставӗсен службин малашне хӑйӗн ялавӗ пулӗ. Катӑк укҫа, кӑкшӑм, выльӑх шӑммисем. Аваллӑха тӗпчекен ӑсчахсем Тутарстанран таврӑнчӗҫ. Кашниех пулас хӳтӗлевҫӗ. Республикӑра ҫамрӑк армеецсен Зарница тата Орленок финал вӑййисем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енри суд приставӗсен службин малашне хӑйӗн ялавӗ пулӗ. Элем панӑ ятпа Шупашкарта савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Унта ҫӗршыври суд приставӗсен службин ертӳҫи Дмитрий Аристов та хутшӑнчӗ. Ялав суд приставӗсен пӗрлӗхне ҫирӗплетекен паллӑ пулса тӑчӗ. Вӑл малашне Чӑваш Енри суд приставӗсен управленийӗнче упранӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак чыса тивӗҫме май килнӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Регион пур енӗпе те пӗр тикӗс, саккунсене тӗпе хурса аталанса пытӑр тесе малашне тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр терӗ. Ведомство ӗҫ-хӗлне ҫӗршыври суд приставӗсен службин ертӳҫи республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра парса татман хуҫалӑхсем, Налук тата кредит парӑмӗсене вӑхӑтра тавӑрайманнисем, алимент тӳлеме васкаманнисем. Ҫак парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫлама пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫакӑн пек лару-тӑрура суд приставӗсен службин пулӑшӑвӗ вӑхӑтлӑ тата вырӑнлӑ. Дмитрий Аристов каланӑ тӑрӑх, юлашки икӗ ҫулта 5 миллиард ҫурӑ тенкӗ парӑма патшалӑх хыснине тавӑрнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланӑранпа 750 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫӗршыври суд приставӗсен службин ертӳҫи Чӑваш Енре ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене хваттерпе тивӗҫтересси лайӑх пулса пырать терӗ. Ӗҫ укҫин парӑмӗсене парса татассипе те республикӑра тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ене килнӗ хӑна регионти суд приставӗсен ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хакларӗ. Управленире тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ туса пыраҫҫӗ. Специалистсене ӗҫлеме хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Тӳлевсӗр майпа вӗренесси, вӑхӑтра эмелпе тивӗҫтересси, юсав ӗҫӗсем ирттересси. Республикӑра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Зинаида Васильева камран пулӑшу ыйтмаллине пӗлмесӗр йышӑну пӳлӗмне килтӗм тет. Унӑн мӑнукӗ Екатерина Васильева Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӳлевлӗ майпа виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Пӗтӗмӗшле каласан аванах ӗлкӗрсе пырать. Иртнӗ ҫул вара амӑшне ҫухатнӑ май малалла укҫа тӳлесе вӗренме хӗнтерех пулса тухать. Пенси укҫи ҫителӗксӗр вӗреннишӗн вара сахал мар нухрат кӑларса хумалла тет мӑнукӗн шӑпишӗн пӑшӑрханакан кукамӑшӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Екатеринӑна тӳлевсӗр майпа вӗренме куҫарасса шанать. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра уҫӑмлатасса шантарчӗ. Анисия Игнатьева вӑтӑрмӗш ҫул Шупашкарти вуниккӗмӗш шкулта тӑрӑшать. Ҫулсерен вӗсем ӗҫтешӗсемпе пӗрле тӗпчевҫе, педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрне, ҫыравҫа, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентӳҫине Геннадий Волков академике халалласа конференци ирттереҫҫӗ. Ыйтӑвӗ мӗнлерех? Ҫак конференцисене эпир влаҫ тытӑмӗсене хутӑштарасшӑн, патшалӑх советне, ҫак патшалӑх совечӗ ҫак конференцие пырса пӗтӗм республикӑри учительсен ячӗпе унӑн палӑкӗ умне чечек хуни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Валерий Николаевич пире савӑнтарчӗ. Вӑл ҫак конференцие пырса Госсовет ячӗпе пӗтӗм учительсене саламлать, пӗтӗм учительсен ячӗпе, Госсовет ячӗпе кӑҫал ӗнтӗ эпир чечек ҫыххи палӑк умне хуратпӑрах. Шупашкарта пурӑнакан пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Маргарита Ефименко пӗлтернӗ тӑрӑх, нумаях пулмасть ун хваттерне управляющи компани айӑпӗпе шыв аннӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме халӗ вӑл яваплисенчен укҫа шыраса илесшӗн. Валерий Филимонов хула администрацине тухса тивӗҫлӗ канури Маргарита Ефименкӑна пулӑшасса пӗлтерчӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче пӗтӗмпе 11 ҫын пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Кашни уйӑхра саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлекен ҫын 13% тупӑш налукӗ тӳлет. Ӑна ӗҫе илнӗ организаци вара ҫав ҫыншӑн тепӗр 30% пенси, медицина тата социаллӑ страхлавшӑн налук укҫи куҫарса парать. Анчах та хӑш-пӗр усламҫӑ налук тӳлессинчен пӑрӑнма хӑтланать. Шупашкарти лару-тӑрӑва тӗрӗслеме прокуратура, налук инспекцийӗн тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем тухрӗҫ. Ултав тӑрӑ шыв ҫине тухатех тенӗ халӑхра. Гастелло урамӗ чарӑнури пулӑ лавккин ӗҫӗнче те налук инспекторӗсем унӑн хуҫи суйнине палӑртнӑ. Хут тӑрӑх кунта усламҫӑ арҫын пӗччен ӗҫлет. Тӗрӗссипе вара тавара хӗрарӑм сутать. Анчах унпа ӗҫе илнине ӗнентерекен пӗр килӗшӳ те туман. Ҫак сутуҫӑран тавара эсир пӗрремӗш хут туянмастӑр вӗт? Аха, пӗрремӗш кун ӗҫлемест вӑл. Хӗрарӑм хуҫине пулӑшма килет тесе калать, коммерсанта чӗнсе илет. Лешӗ тавара хӑй сутать тесе ӗнентерет, вӑхӑтлӑха ҫеҫ тухнӑччӗ тет. Прокуратура ӗҫченӗ унран сутма ирӗк паракан санитари кӗнекине ыйтсан нимӗн те кӑтартаймасть. Налук ӗҫченӗсем усламҫӑна хӑйсем патне ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ хутсемпе пыма хушрӗҫ. Кӑҫал республикӑра 2000 ытла организаципе усламҫӑна тӗрӗсленӗ. Кашни виҫҫӗмӗш тӗслӗхре йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Ҫынсем сахалтарах ӗҫленӗ тесе кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем укҫа сахалтарах тӳлес тесессӗн ӗҫ вӑхӑтне те пӗчӗклетеҫҫӗ. Ҫавна пула пирӗн налук пӗчӗкленсе пырать, вӗсем сахалтарах тӳлеҫҫӗ. Ырӑ тӗслӗхсем те ҫук мар. Трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ автосервисра икӗ усламҫӑ шутланать. Ҫакӑ та инспекторсене шиклентернӗ. Тӗплӗнрех тӗпченӗ май ҫакӑ паллӑ пулчӗ. Сервис хуҫисем пур ӗҫе те хӑйсемех пурнӑҫлаҫҫӗ-мӗн, саккуна пӑсмаҫҫӗ. Унтан комисси Калинин урамӗнчи пӗр кафене ҫул тытрӗ. Кунта, паллах, официантсем те, ӗҫе йӗркелесе тӑракансем те пур. Пӗри те официаллӑ йӗркепе вӑй хумасть. Административлӑ кодекса пӑхӑнманшӑн прокуратура кафе хуҫисем тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарать. Должноҫри ҫынсене ҫак саккуна пӑснӑшӑн 20 пин таран, усламҫӑсене 10 пин таран, организацисене 100 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангин, Александр Петров. Синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерствӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ асӑрхаттарать. Паян каҫхине тата ҫӗрле вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл тухма пултарать. Ҫил ҫеккунтра 25-30 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрес хӑрушлӑх пур. Кун каҫа ҫил-тӑвӑл чылай ҫынна шар кӑтартма ӗлкӗрчӗ. Шупашкарта йывӑҫсем ӳкнӗ, чарӑну вырӑнӗсемпе ҫӳп-ҫап контейнерӗсем йӑваннӑ тӗслӗхсем пур. Хӑрушӑ ҫил тӗп хулари пӗр кафен ҫурт виттине хӑпӑтса кайнӑ. Лару-тӑрӑва Чӑваш Енри ҫӑлав службисем тимлесе тӑраҫҫӗ. Ҫынсене те асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Чӳречесене уҫӑ хӑвармалла мар. Урама сӑлтавсӑр тухма тӑхтамалла. Автомобильсене йывӑҫ таврашӗ ӳкме пултаракан вырӑнсене лартма юрамасть. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен ӗҫченӗсемпе Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем Тутарстанра тӗл пулнӑ. Аваллӑхпа интересленекенсем мӗн тӗллевпе ҫула тухнӑ-ха ҫакӑн пирки пирӗн кӑларӑмра. Ҫӗмрен йӗппи, каткукҫа, кӑкшӑм, ҫынсен тата тӗрлӗ выльӑх шӑммисем. Ҫӗре чавса тӗпчекенсемшӗн ҫакӑ чи пуян тупра. Авалхи япаласене тишкерсе ӑҫта камсем пурӑннине каласа кӑтартма пултараҫҫӗ-ҫке вӗсем. Чӑваш Ен археологӗсем Хусантан 40 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ вырӑнта 500 ҫул каялла пурнӑҫ вӗресе тӑнине палӑртаҫҫӗ. Анчах та Тарлаш ялӗнче 50 ҫул ытларах ҫеҫ ҫынсем пурӑннӑ. Вунулттӑмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫак ял пӗтет. Василий Мишич Дмитриев профессор кӗнекинче, вӑл Хусан ханстви пирки ҫырнӑ юлашки кӗнекинче ҫак ял ятне кӳртсе хӑварнӑ вымершие Чувашское село тесе. Чувашское селение вымершие. Ун списокӗ пысӑк ӗнтӗ, нумай-нумай ялсем пӗтнӗ. Пӗрисем туха-туха кайнӑ, теприсем чӑваш территорине куҫса килнӗ, теприсем чума вӑхӑтӗнче чупа пулнӑ чухне пӗтсе кайнӑ, нумай-нумай ҫын вилнӗ. Нумайӑшӗсем урӑх ҫӗре тарса пӗтнӗ. Камсен-камсен те, анчах та кунта шӑпах чӑвашсен ялӗ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫын пулӑҫӑ пулнӑ та кунта ҫав пул тытмалли инвентарь, вӑл сунара ҫӳренӗ тӗк ухӑсем, мӗнсем, ҫӗрӗҫ туса пурӑннӑ тӗк, тата тепӗр ӗҫпе ӗҫленӗ тӗк, платник пулнӑ тӗк пуртӑ хураҫҫӗ, хӗрарӑмсене тата тӗрлӗ инвентарь ҫамек, ну, япала хурса хӑварнӑ пытарнӑ чухне ҫынсене. Вот ҫакӑнти масарта халь археологсем ҫемех питех тупмарӗҫ. Калаҫҫӗ, мӗнле-ши кӗнекемен чӑвашсем пулман теҫҫӗ, мӗнле халӑх пулнӑ-ши? Ну, чӑвашсемех теҫҫӗ. Пытарнӑ тӑрӑх вырӑссем те мар, тутарсем те мар, ну, чӑвашсемех. Чӑвашсемех пурӑннине пӳрт пулнӑ вырӑнта сысна шӑмми тупни те ҫирӗплетет. Пытарнӑ чухне кӗлеткене мӗнлерех вырттарни те ҫакна палӑртать. Анчах мӗншӗн-ха вилтӑпри вырӑнӗнче япаласем сахал? Вӗсем тӗне кӗмен пӑлхарсем питӗ вӑйлӑ вӗсене ҫав мусульманство тӗнӗ витӗм панӑ. А мусульмансем вӗсем япала хумаҫҫӗ ҫынна пытарнӑ чух. Япала хумаҫҫӗ ним те. Ҫанталӑк сивӗ тӑни те, ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармасть шыравҫӑсене. Виҫӗ тӗпсакай вырӑнӗ, вилтӑприсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелӗх пур. Истори факультетӗнче пӗлӳ пухакан Татьяна Казеновӑпа Владимир Иванова авалхи халӑхсен культурине вӗсенчен юлнӑ тӗрлӗ япала тӑрӑх тӗпчесси питӗ килӗшет. Ҫамрӑксем чавса кӑларнӑ кӑкшӑмпа е укҫапа 15-мӗш ӗмӗрте усӑ курнине хавхаланса каласа пачӗҫ. Ҫакна тӑваттӑмӗш шӑтӑкра тупнӑ ҫекӗллӗ ҫӑра кӑтартса парать иккен. Кунашкал ҫӑрасемпе Хӗвелтухӑҫ Европӑра 15-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче анлӑ усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Республикӑри 800 ача паян Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» лагере ҫитрӗ. Кунта аллӑмӗш хут «Зарница» та «Орленок» ҫарпа патриот вӑййисем пуҫланчӗҫ. Хастар ҫамрӑксемпе хутшӑнма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килчӗ. Чи лайӑххисен ятне ҫӗнсе илессишӗн 82 ушкӑн тупӑшӗ. Зарницӑра кӗҫӗнреххисем, Орленокра аслисем. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑк армеецсен вӑййисене ҫур ӗмӗр пӗр чарӑнмасӑр ирттерни ҫав тери лайӑх пулӑм. Ырӑ йӑла йӑхран йӑха куҫса пырать, ӑсталӑх шайӗ те ӳссе пырать. Пӗлтӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Зарница вӑййисенче Патӑрьелти пӗрремӗш шкулӑн вӗренекенӗсем ҫӗнтернӗ. Кӑҫал та хастар яшсемпе хӗрсенчен хӑшӗ-пӗри стройра. Эпӗ халь Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче пожарной безопасность специальноҫӗнче вӗренетӗп. Эпӗ урӑх колледжра вӗренсен те Зарницӑна ҫӳреме ялан хатӗр. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет, мана Зарницӑра хутшӑнма чун туртать. Виҫӗ кун пулӗҫ кунта ачасем. Вӗсене чӑн-чӑн ҫар тӗрӗслевӗ кӗтет. Тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма, стройпа утма, гимнастика хӑнӑхтарӑвӗсем тума, пӑшалтан тӗл пеме тивӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен малалла Атӑлҫи тӑрӑхӗн Зарницинче тата Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӗнтерӳ ҫарпа спорт вӑййисенче республика чысне хӳтӗлеме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Ҫӗр ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн чӑваш Акатуйра савӑнать. Республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те авалхи йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Акатуй ҫулсерен черетпе тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнче иртет. Кӑҫал уяв лапамне Алешкин Саплӑкри Туслӑх кӳлли хӗрринче йӗркеленӗ. Халӑх юррисемпе хальхи чӑваш кӗвви-ҫемми Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче яланах янӑранӑ. Районта пурӑнакансен ҫуррине яхӑн чӑвашсем. Пысӑк ӗҫсене те, уяв кӗрекине те пӗрле пухӑнаҫҫӗ вӗсем. Акатуй лапамӗнче вара хӑйсен пултарулӑхне пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ кил карти йӗркелесе хӑнасене паллаштарать. Килен-каяна килте хатӗрленӗ техӗм апатпа сӑйлаҫҫӗ кунта. Хуран кукли, пӗремӗч, шӑрттан, уйран, вун-вун меслетпе вӗретнӗ сӑра. Алӑ ӑстисем вара 100 тӗрлӗ тӗрӗпе, хуҫалӑх хатӗрӗпе, тетте таврашӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Аслисен пилӗпе ҫӗннине хапӑл туса анчах авалхи йӗркене пӑсмасӑр пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ Ҫӗпрел чӑвашӗсем. Акнӑ тыр-пула шӑтса ҫитӗнме Турӑ ҫанталӑк патӑр. Тыр-пула пуҫтарса илме Турӑ сывлӑх патӑр. Ҫӗр ҫинче кашни ҫын телейлӗ пултӑр. Суха сухалать, ҫӗр ҫӑкӑр ҫуратать. Акатуйра ҫӗр ӗҫӗнчи маттурсене чысласси йӑлара. Кӑҫалхи ака-сухара мала тухнисем те тав хучӗпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Ентешӗсене саламлама Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Хулаҫырми ялӗнчен. 9 ҫул каялла районта Акатуя йӗркелесе яракансенчен пӗри шӑпах Николай Угаслов. Акатуй ӗлӗкхи авалхи чӑвашӑн йӑли. Ҫав йӑлана тытса пынӑшӑн сире пурсӑра та пысӑк тав. Тепӗр хут сире мӗнпур чӑваш халӑхӗнчен сывлӑх, ырлӑх, телей, юрату тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Малашне ҫавӑн пек пӗрле пулса уявсене пӗрле тӑвар. Акатуй пире хамӑрпа кӑна мар пуҫтарать, мӗнпур халӑх кунта килет. Акӑ нумай ҫулте, нумай ҫул та иртнӗ ҫакӑнта тӑма вырӑнта пулнӑ. Ҫӗпрелте ҫуралса ӳснӗ тепӗр маттур чӑваш та тӑван тӑрӑхне час-час килсе ҫӳреме тӑрӑшать. Александр Шадриков унччен район ертӳҫинче вӑй хунӑ. Ентешсемпе пӗрле тӑван халӑхшӑн чылай ӗҫ тунӑ. Тӑрӑшуллӑ чӑваш ҫамрӑкне кӑҫал Тутарстан правительствине ӗҫлеме йыхравланӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлес пирӗнсӗр ҫынсем, пирӗн ентешсем, хӑйсем каланӑ тӑвас, самое главное, хӑйсен сӑмахӗсене тӑрас. Ун пек ҫынсене хисеплемелле паян кун тӗрӗсех. Хисеплеп сире, хисеплӗ ентешсем. Сире сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунасшӑн. Чтобы сире шухӑшланӑ ҫӗрсем пурнӑҫланса пурте пырӑнччӗ. Акатуйра аякри тӑвансемпе тус-юлташсем тӗл пулаҫҫӗ, тата та ҫывӑхланаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта халӑхсем пӗр-пӗрин уявне пырса ҫӳрес йӑла та пур. Чӑвашсем тутарсен Сабантуйне кайса савӑнаҫҫӗ. Тутарсем те Акатуйра кӗтнӗ хӑна. Чи пахи вара, кунта аслисем те, яшсемпе хӗрупраҫ та, вӗт-шакӑр ача-пӑча та пӗрле савӑнаҫҫӗ. Спорт вӑййисемсӗр те Акатуй пулмасть. Футбол выляса, кӗрешсе, кире пуканӗ йӑтса, автомашина туртса тупӑшрӗҫ спортсменсем. Ҫӗпрелсен уявне кӳршӗ регионсенчи йӑхташсем те ҫулсерен килеҫҫӗ. Чӑваш кӗрешӗвӗнче кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи. тӑрӑхӗсенчен килнӗ чӑваш пулчӗ. Юрӑ-ташӑсӑр епле уяв пултӑр тата? Вырӑнти артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Упи ялӗнчи Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ, район центрӗнчи Хӗлхем пурне те каласа пӗтереймӗн. Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчи кашни чӑваш ялӗнчех пултарулӑх ушкӑнӗсем пур. Шупашкарти артистсем те Акатуя уяв кӑмӑлӗ илсе килчӗҫ. Эй, чӑвашлалла, чӑваш юрри Мускавра та Питерта. Эй, курмалалла, ташӑҫ Америкӑра та чӑвашла. Акатуй уявӗ килет те каять. Ҫӗпрел чӑвашӗсене малалла ҫирӗппӗн утма вӑй-хал парать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дамир Нигматуллин. Шкул ачисен те кӗнеке-тетрадь алла тытмалли вӑхӑт вӗҫленнӗ. Апла пулсан шӑпах Акатуя пухӑнса канмалла, савӑнмалла. Вӗсем мӗнле юрласа ташланипе пирӗн корреспондентсем Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ паркра ҫитсе паллашрӗҫ. Республикӑри ача-пӑча Акатуйӗ фестиваль пиллӗкмӗш хут иртет. Малтанласа ӑна Шупашкар хула шайӗнче ҫеҫ йӗркеленӗ пулсан, иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ районсенчен те шкул ачисем килеҫҫӗ. Паян Шупашкар тата Елчӗк районӗсенчен, Ҫӗнӗ Шупашкартан, тӗп хулари шкулсенчен вӗренекенсем уява хутшӑнчӗҫ. Ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулсассӑн та чӑваш чӗлхине интересленеҫҫӗ, ӑна вӗренесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫулсенче эпир ирттернӗ чухне вӗсем кӗписем те ҫуккӑччӗ. Халь пӑхатпӑр та шкулсем те хатӗрленсе килеҫҫӗ. Пуҫӗсене тӑхӑннӑ тухьясем шӑкӑртатаҫҫӗ вӗсен тухьясем. Кӗписем мӗнле илемлӗ. Ташшисене, чӑваш ташшисене тӗрӗсрех вӗренсе килнӗ, сӑпайлӑ, илемлӗ. Юррисене хатӗрлесе килнӗ. Этноквест. Ӑна вӗсем питӗ юратса хутшӑнаҫҫӗ. Унта вӗсене валли ӗҫ пур. Тӗрлӗ пуҫватмӑшсем, ташӑ вӗренӗвӗ тата питӗ интереслӗ япала чӑваш паттӑр ачине суйлаҫҫӗ. Кам унта ҫӗнтерет? Вот унта вӗсем кӑшкӑраҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗриншӗн тупӑшаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ. Чӑваш Ен пирки пӗлеҫҫӗ-и-ха? Чӑваш чӗлхипе кам хитререх юрлать? Вӗренекенсем 21 команда йӗркелесе ҫакна тӗрӗслерӗҫ те. Ҫав вӑхӑтрах теприсем сӑмах каҫмӑшсен хуравӗсене шырарӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем инкек-синкекрен упракан хатӗрсем ӑсталарӗҫ. Уявӑн паттӑрне палӑртас тесе нумай каччӑ кӗрешӗве хутшӑнчӗ. Кунта аслисенчен пӗрре те кая мар хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Тӗп хулари 61-мӗш тата 27-мӗш шкулсенче чӑн-чӑн пӑхаттирсем вӗренеҫҫӗ иккен. Паллах, Акатуй илемӗ вӑйӑ картинче те. Хитре кӗвӗ-ҫемӗ темчченех янӑрарӗ паркра. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Шоклева, Андрей Спиридонов, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.